E organo mas halto den nos pais no lo tuma mucho tempo y ta determina pa cuminsa trata e presupuestonan mañan caba, cuminsando cu e mesun Parlamento mes. Nan ta spera pa otro luna caba di atende cu e presupuesto di e nuebe diferente ministernan den e gabinete aki. Ta keda discusion di semper riba e cantidad di tempo cu cada parlamentario lo tin pa haci pregunta durante e tratamento di e reunion publico di presupuesto. Presidencia no tin pensa di cambia maneho di duna cada 21 parlamentario 20 minuut pa por cuestiona cada minister. Nos ta planea pa den e luna di aprel aki mes cuminsa cu e tratamento di begroting di land. Nos tin den planning pa cuminsa mañan cu esun di presupuesto di Staten mes y tambe pa trata e otro colegionan halto manera Rekenkamer y Raad van Advies tambe prome cu e begroting di land. Na e momentonan aki e diferente miembro di parlamentonan ta bay ricibié, nan lo bay lesa e begroting, studié y a base di yamamento di reunionnan por ehempel den comision fiho of si nan ta sinti cu mester tog cierto informacionnan extra di parti instancianan of kisas hasta di ministernan, por haci esaki ainda prome cu trata e begroting mes. Manera mi a bisa e ta un planning pa nos trat'é den e luna di aprel aki, en todo caso cuminsa trat'é y experiencia cu mi tin ta nunca bo por bisa fiho ki dia lo vota riba dje. Nos ta plani'é si, pero e ta depende di con e contestanan tambe ta di e ministernan riba e preguntanan cu ta wordo haci dor di e miembronan di parlamento. Ora cu e miembro di parlamentonan sinti cu nan ta satisfecho cu contestacion nos por bay over na vota riba dje. A avisa Parlamento pa tene cuenta cu e agenda druk cu sigui awor pa por maneha tur e diferente encuentronan, reunionnan y debatenan den Parlamento relaciona cu e presupuesto pa aña 2015.